Dwagung Istri. Anggep yukti titiang ngeton ring sapamedal Palungguh Cokor I Déwa makadi mangkin. Yén gamayang titiang, pisan Sang Ida Sang Hyang Aji Saraswati, sané maparempahan ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Bibi, titiang Ratu. Nang mai malu, Bibi. Inggih, durus-durus Ratu, titiang wantah sairing. Bibi, risasukat Bibi ané ngiringang gelah dini di puri, Bibi setata ngaénang kayun gelah leledang. Apa ja ané titahin gelah, Bibi setata bakti lakar nglaksanayang. Yén dadi idih gelah, pang kanti kayang pawekas baktin Bibi kapining gelah. Kéto masih ring linggih Ida Anaké Lingsir, aji gelah Bibi. Inggih Ratu Dwagung Istri. Punika wantah sumedaran titiang dados kedua. Wantah setata bakti ring linggih Cokor I Déwa, taler ring linggih Ida Anaké Lingsir. Riantukan Ida Anaké Lingsir kalintang suéca ring sikian titiang. Saking cerik titiang sampun polih nunas paéca iriki ring puri kantos mangkin. Tur mani, sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumenia, baktin titiang katur kantos wekasin Palungguh Cokor I Déwa. Sakémaon Ratu Dwagung Istri. Bibi, kamu dadi melénan suitan Bibiné. Mirib gelah ada pelih raos, Bibi. Nénten kéto. Yén Ratu Dwagung Istri sampun pradnya. Ayu. Niki ampun, rakan Cokor I Déwa. Sugra titiang. Ratu Dwagung Istri Diah Ratnawati. Kénkén agung gelah Bibi? Aduh, suka kemi, cerewet, ceprakan titah titiang, sepanen titiang matur, sepanen titiang ngayah, sebibih titiang ampun cemesa. Sing ja ada kéto, Bibi. Bibi kadén suba nawang, dua bhinéda di guminé sing dadi palasan, Bibi. Gelah masemeton sareng kalih, ngiring Ida Maagung gelah Diah Ratna Banyu. Yadiastun ké Maagung gelah, pepes dukain anaké buka Bibi. Sakéwala Bibi, sujatiné Maagung gelah, nak sayang pesan kéning gelah. Kéto masih tekéning Bibi. Nah, né jani dua-dua Bibi gén ngajung. Yén suba beneh ban Bibi ngajung, apa jani tagih Bibi, pasti lakar kaicén Bibi. Mok gelah to nak demen ajung Bibi, demen junjung, da nyanan Bibi pungkas. Pastika Bibi lakar sayang aku. Sing ada lemah eling Bibi. Mok kénten to. Nggih, nggih, sakadi asapunika iwang titiang to. Sakéwala Ida Raka nak sayang-sayang menang gitu. Kénkén sayang-sayang menang. Ih, ya, usap-usapna, titiang alus-alusna. Kéwala cek titiang to titiang. Nggih, sané mangkin cek ajung-ajung titiang, ajung-ajung titiang, sida sira mangkin ngicén titiang bungkung siki, bungkung teng sinapi niki. Abimah tiang. Kéto suba Bibi, mirib jani Maagung gelah sampun matangi. Sampun, napi gitu? Jam kuda niki mangkin? Ten makejang, jam penonton. Jam kuda niki mangkin, ya? Jam 10. Siap, 10, siap. Oh, sampun, napi gitu, sampun. Sampun wénten tukang tangiang, sukses gitu. Oh, di teflon sira nika sampun, napi gitu, sampun, sampun. Nah, yén kéto Bibi jani jalan iringan gelah, mangda prasida gelah majinguk sareng Ida Maagung gelah. Inggih, durus-durus Ratu, titiang wantah sairing. Ih. Kekéné, suba kekéné, kekéné. Asané cang jani gén yang igal drama. Kéné potong cang igal drama, kalau celéng beteng kéné. Cakti né, oh. Tapi sedulur nganter ke, Om Swastiastu. Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Swastiastu. Aduh, demen ati katurangayang niki malih to. Ini luar biasa. Berek kalian tiang sing ada nak mabalih kal jani. Ternyata ramé antusias luar biasa. Ini to. Mara pesu gén tiang to, duh, Déwa Ratu. Begosip tiang kén ibu-ibu, eh. Kéngkén kadian, oh. Makerah kan ibu-ibu dauh né ngetarang tiang. Bok, bok, boleh, bok, né pesuné loh apa muani, loh apa muani. Masaut ibu né dangin, bok, sing muani bénjong ke bénjong. Ini sakit hati dari pragina. Dia aja bénjong orang tiang. Mara macelep gén tiang dini sing bang, kén sapa né. Srét, kata misi duta Gianyar, kata dia. Stop, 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 Bu, stop, kata. Tuan kacau, tuan. Ampura buné, bénjong dilarang masuk, kata adé. Apa ya, kadén? Ampura bapak, yang istri céwék. Coba cek, pasti wék. Jani céwék, bén mani sembangan cantik. Coba cek, pasti makatik. Aduh, sing kéngkén, sira tan uning. Dah macam-macam ajak nak bénjong lah. Oh, macam-macam kéné. Né kéné-kéné 100 tiban cepok lah kan. Apa ngawin nang kéto? Oh, nyén sing nawang Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi Wasa praragan lanang ten, praragan istri ten. Oh, cang ba Sang Hyang Widi. Nyén ada bani. Nyén ada bani. Aduh. Déwa Ratu, luar biasa antusias, napi malih panitia sané nyanggra tiang mriki to. Mara tung kata tiang mriki besambut, durus niki, tempat beriasnya di bawah. Macelep tiang ka tongos mabayas, pih Déwa Ratu. Satu pragina telung gelas maan kopi, telung gelas maan téh. Kondén teka jaja kotak, teka nasi kotak, teka pejati, teka roko, teka minum genepang. Bas sigap-sigap onyang dini panitia, eh. Ungkul nang tiang sibuk mapayas, kondén bakat amai ngal sisa dengan ya. Yang terjadi layah apa, tak senang. Ibu, bau dah, Bu. Ampeleng ini, Bu. Kan mak wedang. Aduh. Demen ati pamalih sareng Ibu Gubernur, yén kéné undangné gedé asal maan amplop jani. Aduh. Yang penting masyarakat sami terhibur, biar tiang kudiang, biar tiang ora bencong sing kéngkén. Diapin tiang bencong, yén sing tiang nglestariang budaya nyén buin. Saja sing kéngkén kadung tiang sing dadi, sing dadi nak muani memerankan to, sing dadi, ah, sing kéngkén. Yén, oh, kadian onyang nak lo kalau nyang igal arja. Kalau nyang igal drama. Kéné. Kéné-kéné pesepat ati. Pidan kéngkéné to kadian cang ai. Bang cang dong pancing, kat kulit korék jemaah. Kéné bedadéné to. Minab mémé yang pelih pidan. Dugas tiang 3 bulan. Kucit buang ngono guling. Kéné bedadén. Aduh. Pamai ini bang ibu. Ampura. Yén beliné niki ngisiang apa pink, baju pink niki, baru cocok dados tunangan tiang. Apa ngawé nang kéto? Patuh potong. Ada konten spesial untuk kamu, sayang. Canang geten meraka manggis meli salak di Bedulu. Saja beli sitang cara linggis sakéwala bawak gén sing misi bulu. Aduh, Yén kanti tiang té juang kén beli, makuus gumi Bali, eh. Kanti tiang ngidih kén beli to lén panak tiang. Penyu panak tiang. Aduh. Kéné suba demen ati. Ya, diket muani, Bo. Tapi nawang titiang. Ari suka ke titiang dados wang jero riki. Sa iba kena diluh jani. Aduh, kawéntenan titiang mangkin riki ternyata ngiringan lantas niki Dwagung Istrin titiang ring Puri Manik Banyu. Dwagung Istrin titiang niki nak maraka rai. Sané alit dan duh Déwa Ratu jegég sing kodang-kodang duang. Ni bebensik. Mok ni. Malam botol ni. Ini kan boy. Ni bebos yang ini enak. Baik makilet. Kéngkénnya karo apa yo diapik ni. Dikit-dikit deh. Ampura niki, undang titiang semeton tiang makasami, nak wénten modal, lo ning nggih. Asalné wénten calonarang, lo ning nggih. Pak, bisa ada calonarang, lo ning nggih. Isap kurang atur segan gedé. Kucit butuhané ini bisa lép, mai. Amah, amah, cang magateh, amah. Kucit butuhan, paling bodoh. Aéngnya bengi. Napi tiang mawen ngan mabaos kénten? Ya, mabaos. Eh, ngabet ni nyuplang bungut ni. Nah, sing dadi basa kasar. Dah, ni pelih pengertian sebenarnya. Itu sing maksud ni, Mak. Dadi memunyi kasar, walaupun sesuai dengan sikon, situasi dan kondisi. Dija patut anggon, dija sing. Yén mau pasang gedeg, biagan patut cang ibu kai sing kéngkén. Jani bungut ni, alus ni kena. Yang kéngkén kagéhan bisa. Basa alus yang oleh. Sugra makin awak titiang Ratu, Dwagung Istri ring Palungguh Cokor Déwa. Oh, bisa aja basa alus. Basa kasar, ai cicing, gitu. Lem, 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 bungut lem. Pada amore, ya munyi kasar-kasar, kalau ada penyeruan, ini anggap déwék aja. Kan, napi tiang ngawen kénten? Kadang pasang dia. Apa kamu dagang? Kadang pasang dia. Gajah ni sing man. Tahu. Man. Para pedal kalau mau déwa. Hah? Bagisi-gisi, bukan? Ini. Nih, mau pada surat ni, gitu. Oh, dah orang-orang mémén dia jadi dia nu ngalih gaé deh. Siapa dia? Ini dadi penyeruan. Yang orang-orang gitu. Oh, ibu, loh. Kan orang gitu. Password, password orang pada surat itu. Basekan pada surat ini. Di Facebook kan malu no. Dah nak gitu naik. Jadi status dia dadi penyeruan. Oh, gitu. Ngerti bani. Dia ada anjing kayak teflon. Dia kayak teflon. Pantes. Teflon. Teflon. Bentar ya. Ampura. Pang semeton niki tatas tahu, tatas uning ten kénten nah. Perkenalkan diri dumun. Sing perlu, sing mesti. Dah, pang atin pang ngerti. Gék teflon. Wah. Pang uning sejarah nih. Adi tiang bisa madan Gék Teflon. Nah. Yén teflon nika kan buner. Melengis yén nak luh nika kan. Angon-angon ngaé taluh dadar tuh. Yén sing tek Déwa Agung Istri becak cuing pet. Kan awak sai nagih taluh dadar. Inggih, kan kénten maksud tiangé filosofinya. Teflon. Teflon, yén teflon nika bulat melengis. Yén nak luh kan mukanya bulat glowing melengis. Glowing. Yén tiang lén bulat glowing tapi ada katik nih. Oh, madan teflon. Teflon. Yén to kan katikné dadi angon ngoréng. Siang. Tiang kan mategul. Kan maksud. Lo bungut di rusak. Ajak madung pulas. Kalau bangun lagi ngamak. Ini, Bu. Aduh, Déwa Agung Istri. Apa? Tapi nawang tiang dumun mriki nak dumun, ah. Éling. Ayo ndang cang éling. Sing. Pas jengah lah, pas jengah cang ngatur ngayah kal ngigal ini, saat ada di bawah dadi liku. Aja ya tuh. Aduh, Déwa Agung Istri. Tapi nawang titiang éling. Kalau mau kor déwa dia. Akéh madué kabisan. Nyidot ngalih gaé. Nggih. Ngalih gaé pang mantis kerjaan. Nggih. Gampang. Gampang kenapa? Cang sing kuang ide. Oké, dan. Jadi kéné cara. Banyak calung lah, order sing gitu. Nggih. Pang kerjaan ini mang ngalih gaé. Nggih. Segala yadnya pasti ada kesenian. Oké, dan. Ini sanggat ya drama gong banyak kan ngomongin liu nak mau balik aku. Ampun muda ini. Drama gong niki duta Gianyar kan di jam putus semangat. Nih, élingnya niki ampun muda bujang ngene mau balik. Dia mau balik kan ingat upahnya. Pas, pas, pas. Nah, jadi ini caranya, pang lah bener kegiatan, pang terbukti, pang saya ngomong kan ngajak seni budaya. Nggih, Bu Ketan. Jadi sebagai generasi harus pang bisa nular. Ketan. Pang punapi maksud? Saatnya saya menduplikasi sekarang. Oh, Ketan. Gitu. Jadi jangan kéné nya. Apa deh kayaknya? Kéné carané. Lah, né kan barong luh bado. Topéng luh bado. Bado. Ini bensin. Apa? Arjo gaé. Arjo? Arjo gaé. Oh, pang ini, pang bisa nggih. Arjo. Tiang, atuh dados mémén tiang ceritané. Jadi mémén, mémén kamu, eh? Oh, kan béda walé, ah. Béda walé, ah. Orang tiang, atuh dados mémén tiang ceritané mula saja, dah, Mas. Nah, yang tadi mémén, eh. Atuh dados mémén tiang. Ada, yang di Arjo apa ada ané mémén tuh? Limur. Oh, limur. Atuh dados limur. Men, Nyai? Tiang dados dirainé. Oh. Tiang panakné, panakné nggih. Panakné dirai. Yang jabo nih, jabo. Jabo jangan Déwa Agung Istri, ya. Oh, gitu. Dalam hal ini nak latihan. Nak latihan ceritané. Nah, begitu. Jadi désa malu. Désa malu. Nah, begitu. Sama payah, iya, mayas, temu. Nadak ini apa jadul gitu, Kang Wang, nah. Nggih, tapi nak atuh nak kénten cerita. Nadak nih orang itu. Nggih, tapi nak atuh ceritané dados pengepul nyuh. Saudagar nyuh. Saudagar nyuh. Tiang lang mémé, dados saudagar nyuh. Oke, dalam ceritané. Dalam ceritané. Sudah sama lu. Sudah sama. Yang mau payah. Nah, petong kan dengan. Ya. Tiangé tiap, eh. Tiangé tiap, tukar aja iraga. Tiangé, tiangé sing tongos ke apa, eh? Sing tongos. Tiang derai. Nih. Apa, Mai? Gambar, gambar. Munyi manis bakat gogong. Sing mabaya wangi jani. sareng mémé. Nak geginané tuah ngalih nyuh. Nak madagang nyuh mémén tiangé. Kadang duang keri makta nyuh. Kadang telung truk makta nyuh. Sambil magending, "Suba makelo tiang kadidian. Hidup sepi, sing ada nyayangin." Sing ngidang sirep. Ya, nak udah-udah, kadén jangan ini, nah. Aduh. Né dateng ngelah mémé, kita kadén lakon yang banyak ané suun mapayas jani. Nak liu nak kalau ngorder. Aduh, Déwa Ratu. Eh. Mé. Mai, Mé. Dong sing amat-amat suka wirya paidepan. Mé, Mémé, mriki nah. Antiang Mémé malu ditu Cening Ayu. Inggih, durus, durus, medal, Mé. Mai nah. Mémé nu nengkleng di pempatan. Kemudian nengkleng. Mémé. Apa kedék nyai? Wéh. Aduh. Wéh. Hah? Bojoren dia. Ampun je niki dia palungun Kori Déwa dados, dados mémén tiang mapayas limbur. Ada kampil anggon saput. Bo paling ngaling-ngaling saput. Né lah pada gabahé ka jemak nasi. Né baget, Man. Gelung sing ada. Bagetan? Daksina tengko ngejak. Aduh. Ini nih, Ada linuh nih. Linuh kéngkén nih. Ada linuh nih. Linuh apa? Ada yang ngejar tadi. Saya linuh. Man. Asam urat pesu. Duh, Déwa Ratu, Cening. Bang kéto ké Cening Ayu. Dadi anak bajang. Yén dadi ban mémé ngidih. Nggih. Ané sugih anggon kurenan. Aduh, nyak tan milih tan, Mé. Nyak sugih, nyak rasa yang penting bagus. Alih sih, ya. Bagus sih alih, Nyai. Nggih. Ngantén pit, Nyai. Nggih, Dan? Maklentung kukulé. Nggih. Mayah ni pesuan-pesuan. Hah? Cinta anggon mayah. Nah. Doni mikir tresna. Man? Yang penting pipis malu. Yén suba Nyai sugih di pisaga. Man, mémé tretes-tretes. Sekolah nganu tretes-tretes. Nah, sebenin malu. Eh, sugra kéto, Nyi. Eh. Melang nah dadi liwat poluan ni biasa aja kéné. Eh, ngajak mémé nyi bani-bani. Kéngkén. Da nyi bani kena tua. Kéngkén. Yén sing ada mémé ada nyai. Yén sing ada cang ada nyi. Hah? Mémé bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé mémé. Sing ada cang, ada nyi, kéto. Yén sing ada cang, maan nyi ngigel dini. Hah? Wajah cang nyi ngigel dini nah. Pak daripada Jumah nyén maya. Yéh, jumah nyén maya. Doh, nak kéto né. Man, ajak-ajak nak mémé ngigel nak. Dén mani cang ja ngumbah bajuné. Aduh, aduh, Mé. Ya banget, Man, cang kok nganggo limbur. Adi, dados kénten potong atuh dados limbur, doh. Nganggon kampil kéné percis. Né, tawang né. Hah? Lela, lela, dan belum nyi maca. Né, ada né dadi anggon ngigel kéné. Man? Multifungsi. Multifungsi ya? Sudah anggon ngigel kan dadi saudagar nyu. Nggih. Di jalan, bener di jalan né. Oke, dah. Langsung ngoncang. Langsung ngoncang ada rongsok, ah. Oh, langsung anggon ada rongsok, ah, gitu. Nyén jang murah-murah plastik. Né bangun cang wadah. Oh, oh. Nyén bani murah-murah plastik. Beda. Kan pragina dadi pemulung. Nah, yén sing ada nang ngalih ngigel, né banyak gaé. Bojog, Bu. Ada jeg tan kena sebel cangkem atuh. Bojog. Né nganggon gaé. Nah, kan sing kéngkén nak nganggon ngalih gaé. Bén ané kan ada nak ngupah. Lo bang aé bener bondrés. Ai bondrés adané. Drama pangelah, Harjo pangelah, prémon, Calonarang, bondrés. Ngaé bo kéné manajemen. Manajemen. Adané bondrésé bondrés ménak. Ménak, é? Méméné ngajak anak. Aduh. Coba. Mana lancar keseniané. Ini nawang uliané dadané sih, madué karya. Nang andén, ngotono, bulanin. Ujian kepes buku. Hubungi www.bondresmenak.sugih. Boleh, guys. Jangan nyaluk kampil. Genit, wah. Kénten kena anak demen, ah. Aduh. Kénten tuh, santun-santun, ah. Neben anu kéto kan anu kéto. Né celep jadi. Né nawang ada anak cang dari Perandon. Oh, ayo deh. Mau masuk bayam, bayam. Bayam apa? Juga bayam kadéna. Ini lah. Apa nawa titiang Agung Istri? Nak anggon magogonjang pang kayun gén Ida Dané Ica. Inggih. Yén bo Ida Ica sareng sami sing tawang uluk-uluk ada ya. Apa nawa titiang matur dumun ring Palungguh Cokor I Déwa Agung Istri? Tuh, Bo. Kawéntenan titiang. Kados ring uning titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Kan uling paban tiang nu bélek sampun tiang iring titiang. Sing nu bélek, uling nu karo getih. Jani. Kénten tiang matur. Né paling ngranang gelah suka wirya. Nggih. Dadi penerang. Setata main kaya gelah liang. Kéwala gelah masemeton aja adi. Inggih. Ada yang ijo. Agung Istri Windusari. Ah. Yén sakala ada bebaosan yén yaji. Jani ijo ada yang aneh. Ampura titiang Agung Istri. Hah? Yén sapuniki indik galah né biasa né nak Agung Istri Windusari ring tetaman, no? Oh. Alih. Dia yang repot kita terus. Aduh, aduh. Pegang sayang, Déwa. Aduh, dija ngalih. Kemar, kemar. Ah, kemar ya, lo. Kemar. Kemar, ah. Siki segar, siki gelem, siki. Bungut di segar, siki gelem, siki. Dadi, Cuk, dadi. Aku punapi niki ada sungkan. Sungkan kéngkén. Aku Agung Istri, Windusari bawa cantik, cakep, sehat. Aduh, aduh, sinampura, pek malih jebos, woseng drama gong, eh. Hah? Numbas nyenak kénten selek utuh. Kok cuma kike simbuh kenong niki. Wah. Coba, Ibu Aji suwén malu. Adi, Dék. Napi, Mbok Agung? I Déwa tuah pengantengan kenang, Mbok. Mbok pinaka panyelegi ka Ibu Agung sané sampun déwasa. Kéngkén ja Ibu sayang kén Ibu. Mbok kéto pasti nyayangin anggan Déwané, Adi. Suksma, Mbok, titiang majeng Ibu Agung. Tunggal Palungguh. Guna mantosang Dasarata weruh sira ring Wéda Padri. Waduh. Sayuwakti anggon titiang ngeton buat kawibawan Palungguh Cokor. Sakancan kemelahan kabecikan iriki ring jagat. Kasur sangkaning Palungguh Cokor Ida ngamel sané mawastu catur. Paman, inggih titiang Ratu. Misi nyén buka ajur, Paman. Ada né gelah pinaka Sang Hyang Wirat pamekasné dini di Puri Manik Wayu. Kerta ikang jagat. Raharja ikang jagat. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelahé, Paman. Sayuwakti Ratu Agung, sami panjaké bakti ring linggih Palungguh Cokor. Punika taler Palungguh Cokor Déwa suéca. Yén amunika suécan Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa pewayangan Palungguh Cokor Déwa, panjaké nénten urip, Ratu. Paman, inggih. Né sing ulian Paman masih ané ngabih linggih gelah dini di puri, Paman. Waduh. Nika gumanti swadarman titiang dados pangabih linggih Palungguh. Paman, nggih. Ané sanget ngaé ledang kayun gelah buka jani. Sing ulian putran gelah buka ajak dadua. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Windu. Suba lantas pada-pada kelih nyak adung masemeton. Mbokné sayang kapining adin, kéto masih adin bakti kapining mbok. Waduh, nika gumanti pangaptin Sang Guru Rupak. Sida titiang. Kadi titiang ring jaba. Sida inyak panak. Sida adung ya manyama lian keneh titiang kénten Ratu Agung. Pidaging mawa kedua. Dados madak sara matios tata wedanan Palungguh Cokor. Tapi minab wénten ring susut ring pikayun Palungguh Cokor. Dayang maos. Paman. Mirib Paman nu inget. Duk 20 tiban ané suba liwat. Disubané purin gelah dini katiben bencana. Rakan gelah I Beli Agung séda sangkaning sungkan mahat. Kéto masih rabin gelah lian. Séda sangkaning katiben taruh. Ané sanget ngaé sungsut kayun gelah buka jani, Paman. Sing ja ada lén ipen gelah I Mbok Agung. Kéto masih I Cening Bagus. Ring dija kantin jani Paman, apa kéto urip? Waduh. Lawa-lawa nunggal. Lila-lilayang kayunan Ratu. Dumadak-dumadak suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida Hyang Makanta nyeneng kantos mangkin. Lilayang, lila-lilayang kayunan. Mogi-mogi buka atur mamané. Paman. Ning? Ya, Ning. Paman. Oh. Paman. Ganteng aja ya. Ganteng aja gitu. Ganteng. Rambutné ikal-ikal, kliwir-kliwir, bedik-bedik tuh. Oh. Aduh. Awak, awak titiang luaku. Mas? Nika cihna wibawan Ida Anaké Lingsir. Né nyak ya sih kéné. Sapunapi? Jani di nu tis ragané kan nu negak né. Di pucuk beluh tuh, bisa cara kambing curak bisa. Ah, ini tuh. Ketapak, ketepek, ketapak, ketepek. Ida nak kéto aja. Sing nyak cara adin né, Déwa. Adin yang nak anteng kula seneng, padané tuh. Matirta yatra, mapura-pura sangkayang. Saja. Aji kadang boleh makemit di Gua Lawang, eh. Oh. Oh, apa kadang. Nu, ja cening ingat. Di Gua Lawang, makemit gitu. Sing mah, Paman. Tapi ini. Né ciriné, lelawan neket di cangkem. Ah. Dados, dados, anak sapunika. Nah, mula joh melén ngajak adin. Dados, ah. Yén adin Déwa lé. Lé. Cina naé. Alep. Bening. Jegég. Celing. Né ja aji maduasa. Wih, maduasa. Pang maan purnama nemu Kajang Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Rengek. Kéné dados né. Alep. Iya. Ibun di Déwa sané tuh. Jadi Déwa lé. Napi gaé aji tiang? Yén di Déwa, yén inget-inget ngaji, yén di bat-bat apa ijo? Bener, kéné. Mara mapayas, makapeng-kapeng, orang ketalan misi selepan. Di Déwa, uling potongan di Déwa né. Nggih. Aji santun i Déwa. Nggih. Kéwala sayang aji. Ajak i Déwa, buka ajak dadua. Sing taén. Né lebih adin i Déwa lebih patuh. Bener, Aji. Nak nyuh ijang wastané kan wénten, wénten lantang, wénten buntor, wénten plekosan, ngono. Napi wénten rahang? Bos. Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Napi dados unteng bebaos punika? Tiang rasa. Ning? Jagi soping. Ah, i Déwa kadén masesai soping. Man kija. Jani kéné, i Déwa kadén suba nawang ajak dadua. Nggih. Aji ngelah ditu, tegalan linggah ditu di Telaga Bengek. Nggih. Mapan jani rerainan tumpek utuh, tumpek pamacang sing kéto. Nggih. Kemunya i Déwa jani. Upakarin sarwa taru aji. Makejang taru madan to. Gumanti wantah swadarma titiang pinaka putran aji. Jagi ngupahayu sahanan entek-entekan sané katepi ring Telaga Bengek aji. Panyeroan, bantané kén, oh, kagak. Kagak, bantané. Permisi kéné, apa adané sasap, kéné kéto. Sasap sampun, toya pangentasan sampun. Jang, udah ngelih toya pangentas, Mas Bedak, nih. Sing, pangelukatan, sampun, tetabuh sampun. Oh, Aji, yén sapunika kémaon duaning doh punika tegalané. Lunga nyén sarengin titiang malih bos mriki, Aji. Titiang istri-istri niki sareng bapak. Ngejang manah titiang, Aji. I Déwa majalan malu bénjang Aji kemetuk majalan I Déwa. Paman. Jalan, Déwa. Mapan bukan gelah istri-istri buka ajak dadua. Masih ini bencana di mana jalan, tut. Jalan. Terus, terus, jalan.